Wek kɔc ë guëër wedhie, nyithii ku röthii. Jɔl aa kɔc ëbɛ̈n ɣän wääc cï wɔ bï yen cuɔl, ke ye mɛ̈ɛ̈thkuɔ, ku yïk kamankuɔ, ku yïk kɔc ruääi kenë wɔɔk në ɣän wääc kedhie, we cuk ke dhuɔl lɛɛc guëër cï we guëër. Kë ban jam thïn, ee thiɛɛi yic, thiɛɛi yic de yeköölë, ku thiɛɛi yic de alama duɔ̈n bï nyithii, ke cɔl launching, bï alanh duɔ̈n bï nyuɔɔth, ba bï nyuɔɔth baai. Man adë ka alanh dhɛn, yen bï wɔ ya pol, yen bï wɔ ya nhiam, yen ke kënë. Yen guëër cï wɔ guëër yeköölë, ke wɔ ye kɔc dït kuɔn. Wɔ cï nyïn miɛɛr, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, ku wɔ cï gup miɛɛr, acan ku naŋ mïth cït manduɔ̈në, mïth ë paan, dhël ë paan Bor, nhiam ë paan Bor, yek muɔɔr tueŋ. So, kënë mabruk alek, wek cuk ke leec në kë cït kënë. Thiɛɛi yic de alanh duɔ̈n, ee kë cɔl dhëëŋ, dhëëŋ në piny nɔm ëbɛ̈n, yen ke kë cɔl identity, a sense of identity. Dhëëŋ ee töŋ ka ye yï nyuɔɔth, na nadë ke yïn ye ŋa? So na tɔ̈ dhëŋdu, na yï raan pïïr piny nɔm, ë naŋ dhëŋde ëbɛ̈n, kuɛɛt cï ke caan ë piny nɔm anɔŋ dhëŋden. Man ë na lakë në kuɛɛt pei yiic, ku nyuɔɔthkë dhëŋduɔ̈n, ka nyic man adë ka kɔ̈k ke kakë. Ye kawaja ka ya rep, ka ye juur kɔ̈k cieŋ piny nɔm, kë ŋɛk anɔŋ dhëŋde. So thiɛɛi yic de dhëŋduɔ̈n, ë ba paanduɔ̈n, ba nyuɔɔth man adë ke yen ke dhëŋ ë paan Bor kënë. Man ë kënë ye dik ca juiir, en ke cɔ̈ɔ̈kde, rin ke cï bɛ̈n bei, en ë luel anyan Bor ë nyan la wai. Na ye wɔ ke wɔ ye kɔc nyic thoŋ ë Jiëëŋ, yen wɔ ke wɔ ye kɔc ë piööcë thoŋ ë Jiëëŋ, acan remduɔ̈n ëmɛn wek kën ke ba piööcë thoŋ ë Jiëëŋ. Lakin wɔ ke kɔckë, remdiɛ̈, ku jɔl a kɔc tɔ̈ wɔ nïïm tueŋ, wɔ cï piööcë thoŋ ë Jiëëŋ apiɛth, awɔ nyic kë cɔl thoŋ ë Jiëëŋ yeŋö. Yen aa löm tɛ̈ɛ̈m, tɛ̈ɛ̈m ke luel ake kë la wai. Kë la wai, thoŋ aciëëk, ee holistic description. Ee description, ee kë cïn käŋ maan nïïm thïn kedhie, ka juëc aake mar nïïm ëtök yic, ku jɔl caan në rin tök, jɔl luel ake kë la wai. Na lɔ luɔi description, cï man kɔc wäär cï bɛ ket, fananin cï we bɛ ket, ku luel a nyan Bor, ee nyan cït Mariaar, ee kënë aye cɔl description. Ee description de kë la wai. Lanu raan kë la wai ee kë yïnde, ee na ciɛth cäŋden cïn ye caar, apiɛth ye guɔ̈u, ee ke kë la wai. Na le luui këden bï looi në yecin, bï këpiɛth bï looi, ee ke kë la wai. Na le cieŋ, bï piɔ̈n piɛth bï nyuɔ̈th kɔc cieŋ kenë yen, kɔc ke dhiëth en, ku kɔc ben ke bɛ la cieŋ kenë ye cieŋ ke ye thiaak thïn, ber bɛ la cieŋ apiɛth, ee ke kë la wai. Na ber bɛ laar, awu bɛ dhëŋ apiɛth. Ka ber bɛ la thɔ̈ɔ̈ŋ ke piɛth arëët, cït miɔɔr Mariaar, ku ka cït Maŋaar, ku ka cït miɔɔr piɛth ëbɛ̈n, ke cɔl description. Yen rinkuɔn holistic name ë cɔl kë la wai, atɔ̈ tëde. Raan bï puɔ̈k yic, bï jal luel ka la wai, ka piɛth ye piɔ̈u, ku ka nyic luui, ku ka cït Mariaar, ku ka cït Maŋaar, ku ka cït Makënë. Ee description, aa kakuɔn kedhie, so na ye ɣɛn ke rin ke kedhie acïn contradiction. Ku rin cï bɛ̈n ke cɔl holistic description, ca bɛ̈ɛ̈i bei luɛl ke wak ke kë la wai, raan bï idea bei, ee kë piɛth arëët. Ku jɔl a puɔ̈k yic, bï jal puɔ̈k yic në käjuëc. Fa we cuk ke leec, në alama ë ca bɛ̈ɛ̈i bei tueŋ, cï we rinkuɔn bɛ̈n bei, bɛ̈ɛ̈i ke caarduɔ̈n, ë caarduɔ̈n, ke cɔl logo de Bor County, ba tääu tëde. Ba kën yen ke kë lë ba bï cuaar thïn, ku we ca ke leec ë ba cieŋ, ke cɔl nyiɛc cieŋ. Ba cuak yic, ca rin cï ke ya tääu, ayek luɔi. Duɔ̈kkë rin duɔ̈k ke tɛ̈ɛ̈u, ba bï rinkuɔn bï tɔ̈ të peei, bï cieŋduɔ̈n tɔ̈ të peei, bï ka yak e looi bï tɔ̈ të peei. Lazim bï kë yak të yï we tɛɛk thïn, ku të yï we looi thïn, ku të yï we jiɛɛm thïn, bï thöŋ kenë kë cï lueel ake kë la wai. Yen ke the most important thing. Ku yen ke caar kɔc gäi. Cït man yï we nhiam rin Bor, man Bor. Rin Bor, Bor ee brand, ee ya special brand. Kë cɔl brand, ee kë ka ku cɔl abï na ye tajir, ee ka nɔŋ kë ye tääu brand dun yen yï nyic ake kërë ŋadï kënë yen ke ka ku cɔl ɣɔc kek apiɛth. So brand dun yen ka ku ɣɔc apiɛth, acï bɛ puɔl, acï bɛ cuar wei. So brand, ca lony cï we nhiam rin ke paan Bor apiɛth bï we nhiam ke nïïm, because Bor ee brand. Ee brand ala mustawa de Junub Sudan, ke brand ala mustawa de alam. So alë bï kudhat juëc kuɔn, alë bï ke cɔl abï. So we ca ke leec, rin ke wun, ku wa ku jɔŋdï la jik.